Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш Енре Филипп Лукин ячӗллӗ «Тӑри» ача-пӑча хор конкурсӗ иртет. Унта Раҫҫейри 43 пултарулӑх ушкӑнӗ хутшӑнать. Юлашки ҫулсенче шкул пӗтерекенсем хушшинче ӗҫ профессийӗсене суйлакансен йышӗ ӳсет. Республикӑри 2000 ытла предприяти пӗчӗк шалу тӳлет. Ӗҫ инспекципе прокуратура вӗсен ӗҫне тӗрӗслӗ. Республика бюджетне ӳстермелли майсем пирки паян ведомствӑсен хушшинчи ларура калаҫрӗҫ. Ҫавӑн пекех халӑх шалӑвӗн шайне те сӳтсе яврӗҫ унта. Михаил Игнатьев кӑҫал кризиса пула бюджет 3 миллиард та 300 миллион тенкӗ ҫухатнине пӗлтерчӗ. Паллах, чи малтан перекетлемелли майсене тишкернӗ. Калӑпӑр, ҫӗнӗ объектсем тума пуҫламӗҫ. Ача сачӗсене вара ку пырса тивмӗ. Предприятисемпе организацисем ҫынсене ӗҫрен хӑтарма пултарӗҫ, вӗсене вӗрентме, квалификацине ӳстерме бюджетра укҫа пӑхса хунӑ. Анчах яваплӑ органсем ӗҫлекенсене шалӑва вӑхӑтра тата туллин тӳленине те тӗрӗслесе тӑрӗҫ. Налук служби пӗлтернӗ тӑрӑх кӑҫалхи икӗ уйӑхра 1 миллиард та 400 миллион тенкӗ хырҫӑ пуҫтарнӑ. Ку пӗлтӗрхи ҫак тапхӑртинчен 8% сахалрах. Шупашкар, Канаш хулисенче, Улатӑр районӗнче кӑтартусем чакнӑ. 450 миллион тенкӗ налук тӳлесе ҫитереймен. Ҫурри панкрута тухнӑ предприятисен тӳпи. 2000 ытла предприяти пӗчӗк ӗҫ укҫи тӳлет. Ҫурри чи пӗчӗк ӗҫ укҫирен те сахалрах. Кун пирки ӗҫ инспекцине тата прокуратурӑна пӗлтернӗ. Пенси фондне 24 пин ытла предпринимательпе организаци отчет тӑратнӑ. Вӗсенчен 70 проценчӗ иртнӗ ҫул тупӑш илмен, эппин, нимӗн те ӗҫлемен. Ҫак хисеп малтанхи ҫулпа танлаштарсан ӳснӗ. 500 пин ҫынна яхӑн пенси фондне взнос куҫарнӑ. Ку хисеп те 7% чакнӑ. Михаил Игнатьев перекетленипе танах бюджета ӳстермелли майсене те шырамаллине каларӗ. Ҫӗнӗ производствӑсем уҫмалла, пӗчӗк тата вӑтам бизнеса ҫул уҫса памалла, хӑйсен ӗҫне пуҫарса ярас текенсене пулӑшмалла. Надежда Яковлева, Сергей Рябчиков, Республика. Юлашки ҫулсенче тӑххӑрмӗш класс хыҫҫӑн професси илес текенсен йышӗ ӳсет. Республика ертӳҫисем те ҫак юхӑма ырлаҫҫӗ. Пӗр енчен предприятисене пысӑк квалификациллӗ ҫамрӑк кадрсем килеҫҫӗ. Тепӗр енчен диплом илнӗ специалистсем ӗҫ шыраса хӑшкӑлмаҫҫӗ. Ӗҫпе тивӗҫтерекен службӑра шӑпах рабочи вакансийӗсем йышлӑ паян. Ҫӑмӑл промышленноҫ валли паян республикӑри ултӑ вӗрентӳ учрежденийӗ специалистсем кӑларать. Ҫулсерен виҫҫӗре яхӑн ҫын диплом илет. Вӗсенчен хӑшӗ-пӗри республикӑри предприятисене ӗҫлеме вырнаҫать, теприсем хӑйсен ӗҫне пуҫарса яраҫҫӗ. Ӗҫ сӗнекенсем ҫамрӑк специалистсемпе кӑмӑллӑ-и? Вӗрентӳ учрежденийӗ пахалӑхлӑ пӗлӳ параять-и? Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Шупашкарти механикӑпа технологи техникумӗнче ҫак ыйтусемпе кӑсӑкланчӗ. Студентсене пӗлӳ паракан кӗнекесем кивелсе кайман-и, ҫӗнӗ йышши машинӑсем пур-и? Республика Пуҫлӑхӗ кун пирки те ыйтса пӗлчӗ. Михаил Игнатьев паян вӗрентӳ учрежденийӗсен ӗҫ сӗнекенсемпе пӗр ҫыхӑнура ӗҫлемеллине палӑртрӗ. Студентсем цехсене кӗрсе ҫӳреме пултарччӑр, ҫӗнӗ йышши машинӑсемпе ӗҫлеме вӗренччӗр, пысӑк квалификациллӗ маҫтӑрсемпе юнашар тӑччӑр. Иртнӗ ҫул механикӑпа технологи техникумӗнче 34 ҫӗвӗҫ вӗренсе тухнӑ. Ӗҫ сӗнекенсем вара 37 ҫынна йышӑнма хатӗррине пӗлтернӗ. Эппин, специалистсем ӗҫ шыраса хӑшкӑлмаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне экзаменсене преподавательсемпе пӗрле предприяти ертӳҫисем йышӑнаҫҫӗ. Чи лайӑх студентсене кунтах суйласа илеҫҫӗ вӗсем. Предпринимательсем ӗҫ профессийӗсен пӗлтерӗшне ӳстерме сӗнеҫҫӗ. Екатерина Егорова акӑ сакӑр ҫул каялла ателье уҫнӑ. Вӑл конкурссене тухса ҫӳрени, ыттисен ӗҫне курни ӗҫлеме хавхалантарнине палӑртать. Студентсене те ҫакӑн пек майсем туса пама сӗнет. Пӗлтӗр тӑххӑрмӗш класс пӗтерекенсен 50 проценчӗ техникум-колледжсене вӗренме кӗнӗ. Кӑҫал вара вӗсен йышӗ татах ӳсессе кӗтеҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра ӗҫпе тивӗҫтерекен центрта рабочи вакансийӗсем йышлӑ пулнипе те ҫыхӑннӑ ку. Ҫав вӑхӑтрах техникум ертӳҫисем хальлӗхе вӑтам професси паракан учрежденисене шкулсенче хисеплесех кайманнине палӑртаҫҫӗ. Вӗсен ӗҫне аслӑ шкула вӗренме кӗнисен шучӗпе хаклаҫҫӗ-ҫке. Ку вара тӗрӗсех мар теҫҫӗ вӗсем. Техникум пӗтерекенсем хушшинче те аслӑ пӗлӳ илекенсем, хӑйсен ӗҫне йӗркелесе яракансем сахал мар. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Анастасия Алексеева, Николай Яковлев. Ҫулла ача-пӑча вӑхӑта усӑллӑ ирттертӗр тесе кашни ҫул лагерьсем ӗҫлеҫҫӗ. Канма каякансен йышӗнче чылай ача пулнӑ пирки юлашки виҫӗ ҫул документсене электронлӑ майпа йышӑнаҫҫӗ. Кӗҫех республикӑри кашни шкулта операторсем ӗҫе тытӑнӗҫ. Кӑҫал ҫулла республикӑра сывлӑха ҫирӗплетекен 20 ача-пӑча кану лагерӗ ӗҫлеме пуҫлать. Пуш уйӑхӗн 21-мӗшӗнчен пуҫласа канӑва кайма документсем йышӑнма пуҫлаҫҫӗ. Черетсем ан пулччӑр тесе документсене ашшӗ-амӑшӗн ачисем вӗренекен шкулӗсене килсе ятарлӑ операторсемпе электронлӑ майпа памалла. Малтанах пурнӑҫра йывӑр пурӑнакан ачасене кӗтеҫҫӗ. Пуш уйӑхӗн 28-мӗшӗнче вара районсенчи ачасем килме пултараҫҫӗ. Шупашкарсемпе Ҫӗнӗ Шупашкарсем ака уйӑхӗн 4-мӗшӗнчен заявкӑсем пама пултарӗҫ. Путевка хакӗсем ҫемье мӗнлерех пурӑннине кура тӗрлӗрен пулӗҫ. Йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкнисем, пурӑнма кирлӗ чи пӗчӗк виҫеллӗ тупӑш илекен ҫемьесем ӑна йӳнӗрех хакпа туянӗҫ. Тӳлевсӗр канма пултаракансен йышӗнче килсӗр тата ашшӗ-амӑшӗсӗр тӑрса юлнисем, ҫемьере ҫул ҫитмен пилӗк ачаллисем тата сусӑрсем. Вӗренӳ министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, канупа сывлӑх сменисемсӗр пуҫне профильлӗ лагерьсем те пулӗҫ. «Звездный» лагерьте тӗрлӗ пултарулӑхпа ӗҫлекен ӳнер шкулӗсенче вӗренекен ачасем валли ятарлӑ смена пулать. Кадет шкулӗсенче вӗренекенсем рекрут уйри ҫар пухӑвӗсене хутшӑнма пултарӗҫ. Кӑҫал пӗлтӗрхинчен 5% нумайрах ача канмалла. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Юлия Важенина, Сергей Рябчиков. Ҫӗнӗ Шупашкарсем хулан 2014 ҫулхи аталанӑвне пӗтӗмлетрӗҫ. Кӑҫалхи ҫула палӑртнӑ тӗллевсем пирки калаҫрӗҫ. Ларӑва республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Хула аталанӑвӗн хӑш-пӗр енӗпе администраци ҫуртӗнчи фойерех паллашма май пулчӗ. Кунти курава культурӑпа вӗренӳ, спорт организацийӗсем хӑйсен экспозицисене тӑратнӑ. Лару иртнӗ ҫулсенче пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑ ӗҫченсене хавхалантарнинчен пуҫланчӗ. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ энергетикӗ ята Шупашкар ГЭСӗн инженерӗ Николай Лебедев, халӑхӑн йӑла ыйтӑвӗсене тивӗҫтерессин тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ята биологилле тасатакан хатӗрсем организацин мастерӗ Николай Жарков тивӗҫрӗҫ. Унсӑр пуҫне Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗсене юбилей медалӗсемпе чысларӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарӑн 2014 ҫулхи экономика тата социаллӑ аталану пӗтӗмлетӗвӗсемпе хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Олег Бирюков паллаштарчӗ. Хула бюджечӗн тупӑшӗ 1 миллиард та 700 миллион тенкӗ ытларах пулнӑ. Продукци туса илессипе хуласем хушшинче иккӗмӗш вырӑн йышӑннӑ вӑл. Кунта ӗҫсӗррисен йышӗ те чи пӗчӗкки. Пӗлтӗр кунта 14 ҫурта тӗпрен юсанӑ. Ача-пӑча сачӗпе стадион ҫӗкленӗ. Ҫавӑн пекех патшалӑх пулӑшӑвӗпе ҫӗнӗ производствӑсем хута янӑ. Чи пысӑккисем – хӗвел модулӗсем уҫакан завод тата клинкер плиткисем кӑларакан производство. Хула ҫыннисем вара ҫӗнӗ троллейбуссем ҫӳреме пуҫланине асӑрханӑ. Чи ҫивӗч ыйтусене те вӗсемех палӑртрӗҫ. Вӗсене ҫул-йӗр пахалӑхӗ, чарӑнусенче ҫынсене тӑма вырӑн йӗркелесе паманни кӑсӑклантарчӗ. Юлашки вӑхӑтри ҫӗнӗлӗх ҫуртсене тӗпрен юсасси пирки те ыйту нумай-ха. Пӗр ҫулталӑкра пӗтӗм ӗҫсене ирттерме май ҫук пулин те ҫитес ҫулсенче Ҫӗнӗ Шупашкарти кашни ҫурт картишне илем кӗртӗҫ, ҫирӗплетрӗ республика Пуҫлӑхӗ. Сывлӑх сыхлав министрӗ Алла Самойлова Ҫӗнӗ Шупашкарта ача ҫуратакансем сахаллине палӑртрӗ. Ку енӗпе вӑл муниципалитетсем хушшинче 19-мӗш вырӑнта. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Расиль Мухаметов. Автомобиль страхлакансем час-часах компанисен серепине ҫакланаҫҫӗ. Уйрӑмах тин ҫеҫ машина туянакансен асӑрхануллӑ пулмалла. Кун пирки Федерацин монополипе кӗрешекен службин Чӑваш Енри управленийӗн ӗҫченӗсем асӑрхаттараҫҫӗ. Автомобиль туянакансен пурин те хӑйсен транспортне страхламалла. Анчах компанисем хушма пулӑшусемпе ҫӑмӑллӑхсем тееҫҫӗ. Монополипе кӗрешекен служба управленине пӗлтӗртенпех автомобиль хуҫисем ҫак тӗслӗхсем пирки пӗлтереҫҫӗ. Вӗсен шучӗ икҫӗртен те иртнӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа Росгосстрах тӗлӗшпе ҫеҫ 70 ҫын килнӗ. Саккуна пӑснӑ пирки предписани те йышӑннӑ. Анчах компани ӑна пурнӑҫлама васкамасть-ха. Ӗҫе прокуратурӑна явӑҫтарнӑ. Монополипе кӗрешекен служба инспекторӗсем автомобилистсене тепӗр хутчен асӑрхаттараҫҫӗ. Страховка вӑхӑчӗ тухиччен уйӑх маларах ӑна тӑстарма документсем тӑратмалла. Страхлакан компанин хушма пулӑшу сӗнсен кайран укҫана шыраса илме ӳркенмелле мар. Водительсенчен чылайӑшӗ ку енӗпе саккун вӗсене хӳтӗленине ӑнланаҫҫӗ. Тӗслӗхе судра ҫирӗплетме ӳркенмелле мар. Регина Кубайкина, Татьяна Леонтьева, Сергей Рябчиков, Республика. Шалти ӗҫсен министерствин оперативникӗсем террористсен ушкӑнне тытса чарнӑ. Ку вӗрентӳ ҫеҫ пулсан та йӗрке хуралҫисем чӑн пурнӑҫри пекех васкавлӑ мерӑсем йышӑнма пултарчӗҫ. Операцие полици генерал-майорӗ Сергей Семенов ертсе пычӗ. Ӑна террористсемпе кӗрешме вӗрентес тӗллевпе пуҫарнӑ. Вырӑнне те ахальтен суйламан. Ҫынсем йышлӑ ҫӳрекен ҫӗрте. Апат-ҫимӗҫ пахалӑхӗ сывлӑха упраса хӑвармалли тӗп ҫӑлкуҫсенчен пӗри. Роспотребнадзорӑн Чӑваш Енри управленийӗ лавккасенчи апат-ҫимӗҫе тӗрӗсленӗ. Унӑн пӗтӗмлетӗвӗсемпе журналистсене паллаштарчӗҫ. Ҫын организмне пурӑнма тата ӗҫлеме кирлӗ пӗртен-пӗр ҫӑлкуҫ – апат-ҫимӗҫ. Вӑл ӑш-чикшӗн кирлӗ материал шутланать. Пирӗн кашни кунах меню тӗрлӗ апат-ҫимӗҫпе пуян пулмалла. Унта кирлӗ таран белоксем, пӑрҫа йышшисенчен хатӗрленӗ апат, тӗрлӗрен мӑйӑрсем, углеводсем, улма-ҫырла, ҫусем, ӳсен-тӑран ҫӑвӗ пулмалла. Тӗрӗс мар апатланни вара тӗрлӗ чирсен сӑлтавӗ пулса тӑрать. Хӑш чухне вара апат-ҫимӗҫ пахалӑхсӑр пулни сывлӑха аванах хавшатать. Лавккасенче тӗрӗслевсем ирттернӗ хыҫҫӑн ҫакӑ паллӑ. Сӑмахран, пулӑ тата пулӑран тунӑ продукцисенче тӑварпа нӳрӗк тытӑмлӑхӗ кирлӗ виҫерен те иртсе каяҫҫӗ. Эпир лабораторисенче пулӑсене нумай тӗрӗслерӗмӗр кӑҫал. Шӑнтнӑ пулӑсенче пӗр ытлашши. Хӑш-пӗр пробӑсенче вара 5% вырӑнне 40% таран пӑр ҫитӗ. Сӗт-ҫу продукцине тӗрӗсленӗ чухне те йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем тупса палӑртнӑ. Явапсӑр ӗҫлекен предпринимательсене административлӑ майпа явап тыттарнӑ. Вӗсенче ытларах ҫуллӑхӗ ҫитмест, белок ҫитмест, молочный жир вырӑнне растительный жирсем хушаҫҫӗ. Пирӗн республикӑра ытларах кӳршӗ регионсенчен илсе килнӗ сӗт-ҫу продукци нормативсене пӑхӑнмасть. Апат-ҫимӗҫ суйланӑ чухне хамӑр тӑрӑхра туса кӑларнине туянма тӑрӑшмалла. Вӗсен пахалӑхӗ лайӑхрах, витаминсем кирлӗ чухлӗ упранаҫҫӗ. 2014 ҫулти тӗрӗслев кӑтартӑвӗсем тӑрӑх 4 тонна яхӑн юрӑхсӑра тухнӑ апат-ҫимӗҫ продукцине туртса илнӗ. Ҫавӑнпа та лавккана кӗрсен ку е вӑл продукцие карҫинккана хума васкамалла мар. Чи малтанах ӑна хӑҫан кӑларнине тимлӗ сӑнамалла. Эрех хӑрушӑ наркӑмӑш пулни пирки пурте пӗлетпӗр. Иртнӗ ҫул 1065 ҫын эрех-сӑра ӗҫсе хӑйсен сывлӑхне палӑртмаллах уҫса хӑварнӑ. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнни тата тӗрӗс апатланни ҫеҫ сывлӑха ҫирӗплетсе ӗмӗре тӑсма пулӑшать. Чӑваш Ен историйӗ пирки вӗрентӳпе методика комплексӗ хатӗрлеме палӑртнӑ. Ун авторне Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн грантне парса пулӑшӗҫ. Конкурса хутшӑнакансенчен документсем йышӑнма пуҫланӑ ӗнтӗ. Историксемпе тӗпчевҫӗсен вӑтам тата аслӑ шкулсенче вӗренекенсем валли ҫӗнӗ кӗнекесем кӑларма материал пухмалла. Ҫӗнӗ вӗрентӳ тытӑмне шута илсе унта ӗҫ тетрачӗсене те кӗртмелле. Конкурса хутшӑнма заявкӑсене ҫӗртме уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗччен йышӑнаҫҫӗ. Мӗнле документсем кирлине Чӑваш Республикин Вӗрентӳ министерствин сайтӗнче пӗлме пулать. Ҫак кунсенче Шупашкарта Филипп Лукин ячӗллӗ Тӑри ача-пӑча хор конкурсӗ иртет. Кӑҫал ӑна Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӗҫленнӗренпе 70 ҫул ҫитнине халалланӑ. Конкурса Раҫҫейри тӗрлӗ хуларан пултарулӑх ушкӑнӗсем хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Тӑри конкурс Раҫҫейӗн тӗрлӗ кӗтесӗнчен килнӗ 43 ушкӑна пухрӗ. Кунта 4 ҫулхи шӑпӑрланран пуҫласа 25 ҫула ҫитнӗ яш-хӗр хӑйӗн пултарулӑхӗпе паллаштарать. Пирӗн пата хӑнана Санкт-Петербургран та килнӗ. Пурте шанатпӑр. Пирӗн ачасен хорӗсем тата лайӑх юрласса. Вӗсем тӑрӑшаҫҫӗ. Тӑрӑшаҫҫӗ. Мӗншӗн тӑрӑшаҫҫӗ? Кашни вӗт-ха хӑйӗн сассине парас килет ҫак конкурсра. Сассине парса эпир калатпӑр ӗнтӗ, чӑваш ачи сассуна пар тетпӗр, чӑвашсем калаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн паян ҫакӑн пек уяв пуласса, ӑнӑҫлӑ пуласса эпир шанатпӑр. Филипп Лукин тӑрӑшнипе хӑй вӑхӑтӗнче республикӑра тӗрлӗ конкурссем, фестивальсем иртнӗ. Тӑрие 2008 ҫултанпах йӗркелеҫҫӗ. Виҫӗ ҫул каялла ӑна ҫӗршыв шайне ҫӗклеме йышӑннӑ. Жюри членӗсем хор, эстрада тата ансамбль ушкӑнӗсенчен чи лайӑххисене суйлӗҫ. Эпир Элӗкре ӳнер шкулӗнче вӗренетпӗр. Ку ачасем ман вӗсем иккӗмӗш класс ачисем. Ӳнер шкулӗнче иккӗмӗш класра вӗренеҫҫӗ. Мӗн ачаран вӗсем, мӗн пӗчӗкрен вӗсем чӑвашла, вырӑсла юрӑсем юрлама питӗ кӑмӑллаҫҫӗ. Питех те халӑх юррисене вӗсем кӑмӑллаҫҫӗ. Конкурса хутшӑнакансем юрланисӗр пуҫне республикӑн паллӑ вырӑнӗсене музейсемпе театрсене ҫитсе курӗҫ, пӗр-пӗрин пултарулӑхӗпе паллашӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Татьяна Леонтьева, Александр Петров. Ыран республикӑра сывлӑх кунӗ иртӗ. Ҫавна май мӗнпур спорт учрежденийӗсене, бассейнсене, спортпа тренажер залӗсене кашниех тӳлевсӗр кӗме пултарӗ. Аса илтеретӗп, сывлӑх кунӗ уйӑхне пӗрре иртет. Ҫитесси акан 18-мӗшӗнче пулӗ. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Канмалли кунсене хастар ирттермелле пултӑр. Чипер юлӑр.